sono del ritrofiglio Polinici, gli Opoli primi ubriconi, la testa di Urzum, Dorm, il nostro bello ostrasi, Rotter e Opoli Guitoro, sia tutto da me. Omapärase stsenaariumiga. Mõlemalt meeskonnalt kiired väravad, 1-1 poolaeg ja teisel poolaeg tegelikult oli Tammeka teine värav oli kogu aeg õhus. Jah, aga pigem võib-olla täna see mäng oli siuke, et kui võrrelda hooaja kahte esimest mängu Rakvere vastu, siis me olime domineerivamaks pooleks nii-öelda terve mängu, siis täna oli nii, et esimene poolaeg ei saaks öelda, et me oleks seda mängu domineerinud, et oli pigem sükkene võrdne andmine ja mõlemapoolsete võimalustega ja teisel pool ajal jah, võibolla me suutsime natukene rohkem neid teravusi tekitada ja asju, et aga ma arvan, et Rakvere tegelikult mängis täna väga okeilt ja tegelikult viik ei olnud ju neil üldse kaugel, et see õnnetu penalt nagu rikkus nende mängu. No, Tammeka hooaja alguse selline lennukus on natukene lahtunud, et enne tänast mängud arvaga 7 kaotust järjest. Milline see hooaja lõpp terendab, mis tulemusega rahul oleksite? Praegu käib võitlus Narva Transiga, kes ilmselt täna võitis võidu Levadia vastu kodu väljakul. Jah, ma arvan, et Paide ei ole ka nii ületamatult kaugel ja Narva muidugi, et kedagi peab seal eespool püüdma ja samas vaatama ka oma seljatagust, aga millega rahul, no ma arvan, et siin hooaeg tuleks nagu lõpus hästi mängida, siis võiks nagu hooaeg rahule jääda, et ma ei saa öelda, et see või teine koht annaks nüüd nagu rahule olu, et see praegu, kuna me oleme tagapool, see eeldab, et kellegil teisel peab halvemini ka siis minema igalul, et pigem tahaks need viimased mängud hästi mängida ja need 7 kaotust ma ei ütleks, et me olime nüüd nende 7 mänguvältel väga halvad, et paraku me oleme see võistkond praegu, kes heal päeval võib tabeli keskmike võita, keskmisel või halval päeval siis me kaotame neile, et sillame Paide ja Narva ja esimeste vastu peab meil hea päev olema ja neil mitte nii hea päev, et siis on neid ka võimalik võita, aga oleme siin saanud paar nappi kaotust ja halvadel päeval ka mõned suuremad. No Tarvas ja Tammeka on vastamisi ka juba järgmises voorus oma vahel, siis juba Tammestaadionil. Mis arvad, tuleb samasugune tihe andmine? Ma arvan küll, et Rakvere on nagu näidanud terve hooaja vältel, et
et nad ei lase ennast väga palju nagu heidutada sellest, et mis jäi see eelmise mängu tulemus, et noh, kas või tänagi, et 0-7 kaotus Paidel üle all, aga ei on näha küll meeste nägudes, et nad oleks kuidagi alamotiveeritud ja aga ma arvan, et Tartus meil läheb lihtsamini, sest siin kodus Rakveres on nad varemgi näidanud Infonetile hambaid ja teistele samamoodi, et siin kindlasti oli raskem, et oli Rakvere kodupublik, õnneks oli ka meie fännid kohal, et oli selline äge atmosfäär ja äge andmine ja ei, ilus jalgpalli õhtu oli. Oli mängus asarti, oli põnevust pinget kuni selle lõpu hetkede õnnetu penaltini. No jah, sellised asjad tahes tahtmatu juhtuvad, kui sa vajud oma kassi juurde ära ja siis ütleme, sants on suurem, et sellised asjad juhtuvad, et kuskil tuleb mingi apsakas sisse ja ma ei tea, täna läks järjekordselt niimoodi meil. Esimene poolaeg tundus sujus üsna hästi, suutsime ka ise olukordi luua, teisel poolaajal vajusime kohe, lasime vastase nagu nii-öelda domineerimaks pooleks. No arvata oli muidugi see esimese poole teise minuti väga rumal värav, et mis tuli nagu audist, aga teine poolaeg, kas me nüüd domineerima lasime, et pigem vastane üritas võibolla vähe agressiivsemalt seda mängu nagu alustada. Kuidas ülpilt Tarval praegu sinu pilgu läbi tundub? See mõtled tabelipilti. Mänguline pilt selles suhtes, et vastased on küll tunnustust meile avaldanud ja kiitnud, aga sellest üks on vähe, kui punkte ei tule lisaks. No mängupilt on nii nagu täpselt nagu mehed suudavad endast anda, et kuna see viimase aja see mängugraafik on nii tihe, et vähe sellest, et me jõuad aastuda, meil pole nagu aega normaalset treeningut teha, et seda näitas tegelikult see eelmine mäng Paide vastu, kus me mängijatel oli nagu tehnikale üldse kadunud, et me ei olnud vahepeal üldse palli nagu puutuda, polnud nagu aega selle jaoks. Et ma ei saa mängijatele nagu midagi ette heita, pigem me tea, meil on mingi karma peame, me peame vuuduuga hakkama just tegelema, et mingi paha vaimu välja ajama kuskilt, et sellised asju ei juhtuks. No sa ei ole esimene, kes seda mainib küll naljaga pooleks. Tammekaga järgmises voorus oleme me taas karvupidi koos, siis juba Tartus. No jah, eks üks võimalus jääb veel neid murda. Vaatame, kuidas seal läheb. Ega me alla veel ei ole annud selles suhtes, et tahaks mõne punkti ikka veel teenida. Aitäh sulle ja jääme lootma. Parimat!